Purja jisa, Perú suyu, Perú marka, arunt'asxapxañäni jilat kullakanaka, taqpacha munasiña chuymampi uranakax wasitata kutipkaripxarakta TV Perú, ukampirusa Nacional Aruskipaña uta taypiw khitinakata kullaka Zaida Choque, purja jisampi. Waliki jilata Walter, imaynalla turañiñaykuna, 30 p'unchaw agosto killapiña kashanchis, 2022 watampi, samana p'unchaw turay kunan p'unchaw, imarayku? Imarayku turachay? Santa Rosa payman yuyari, p'unchayachi, raymichaykan jinantimpi panachay. Santa Rosa mamachax p'unchawnin policiakunax mamachanmi, jinantin llaqtanchiskunapi, sullk'a suyunchiskunapi, munaytatax mamachanchista raymichaykunku, chayqa llapa policiakunapax napaykusqa kanku. Santa Rosa de Melgar, jinallata Santa Rosa de Mazocruz, Santa Rosa de Yanaqui, jinantimpi kay Perú suyupi ukhupipacha llaqtakunapis Santa Rosa sutiyuq kallaqta panaya. Ajina, mamakunapas, ñañanchiskunapas. Unay watakunaqa riki turay, awichuymi willaqkawa. Mamayqa Rosalía sutiyuqmi, ichaqa Rosa nispa sutiyayakuypa. Sumaqta sutiyakuyku nuqayku panay. Chayqa willakuykunakanmi riki, santukunaq sutinta qhawaspa sutitapas churaq kasqanku ususikunaman, churikunaman, chayqa llapa rosachakunapaq napaykuy kay tutamantampi nuqanchis jinallataq jiwasanaka wakichichawpi. Ukhamaw jilat kullakanaka taqpacha rositanakaru arunt'apxañäni jichhax qhantatina jumanakataki mä suma qhumanta policía pallapallanakarusa arunt'apxarakiñäni Santa Rosa, jall ukhama sutiriwa yatiqañ utanakasa, yachay wasikunapis panachay Santa Rosa sutiyuq kallantaq jinantimpi napaykusqa taqinimpi arunt'atapxarakta yatichirinakas, yatiqirinakas jilat kullakanakampi, yatiyawinakaxa jichha qhantatitakixa walikusa wakist'ataw maymayaw kutxaraki. Janicha kullaka. Ajinapunitaq turañiykuna, samana p'unchawmi kunan p'unchawpas, qankunapas jayk'acha público institucionkunamanta mana llank'aq rinkichischu, jina kaqtinqa wasichaykichispi wakinqa qhiparikunqaku, wakinqa ichapas munay pachakunata watukunqaku, paykunapaq pachari mink'aykachun, allinta jark'akuspa, allinta yuyayllaw purinaqakuspa p'unchawachun. Instituciones públicas sata taypiw khitinakanxa samarañ uru jichhüru jilat kullakanakampi. Pampa chiqanxa uywampi sarnaqasirinaka, yapumpi sarnaqasirinaka janiwampi kipka samaraña uruxa utjkarakiti, uywawan kushka, chajrawan kushka purikuqkuna panachay. Chaynapuni. Mana samana kanchu panay. Mana samayqa kanchu turachay. Chayqa turañiykuna, nuqaykupaqpas samayqa manan kanchu, chayna kaqtinqa willakuykunata ya preparisunchis turachay. Ajina turachay, qallarillasunña chika. Jilat kullakanaka, jiwasanaka, p'iqt'awinakapampi sarantapxañäni. Colegios yatiqaña utanakanxa munirinakakiwa llukunaqa uchasxapxarakini. Ch'umi uraqi chiqanxa ch'amampiwa jalluxa purintaraki. Santa Rosa de Lima juparuxa walja chiqaw khitinakanwa uruqt'ayapxaraki. Puno sullka suyu chiqaw khitaru purintapxañäni. Akiri yatiyawixa janikipuniw ukhusäkit jilat kullakanaka, Juliaca markana, Ricardo Palma, ukampirusa Calixto Arestegui. Thakinaka jakisiña chiqaw khitansti, mä jaqixa, mä autumanqatwa, autorradio sata ukwa apsuñxa munarakitayna. Aka autuna jaqinakapaw uñjawxapxatayna, ukatxa aka chacharuxa katuntapxataynaw jan qhispiñapatakixa. P'iqt'irinakaxa uñjapxpana sasinu jupanakaxa katuntapxatayna. Policía pallapallanakawa uka chiqaruxa yatxatirixa purintapxarakïna. Jennifer Paredes juparu mutuña autaru jist'antawixa Perú suyu mallkuruxa janiwa aynacht'aykiti sasinwa Alejandro Salas, ministro de Trabajo p'iqt'irixa sarakïna. Ukatsa Pedro Castillo Perú suyu mallkuxa akhamarakanxa juk'ampi ch'amampi irnaqapxañäni sasinwa sapxituxa sasinsa sarakïnaw. Ukchitkamaxa Félix Chero, ministro de Justicia p'iqt'irixa, kipka amuyt'äwimpiwa arsunirakïna. Ukatxa jichhürunakanxa Justicia apnaqäwixa janikiwa chiqaparuxa apnaqatäkitix. Ukampirusa, akiri p'iqt'äwi chiqäwitatxa, justicia aynacht'ayañatakixa janiwa kuna janaskinakasa luratäkarakiti, sasinsa sarakïnawa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, kamachi lup'irinakasti, Geiner Alvarado, ministro de Transportes y Comunicaciones, p'iqt'iriru jiskt'apxañäni sasinwa amtawxapxarakitayna. Alvarado jupasti, jilat kullakanaka, walja jiskt'äwinakaruw jaysarakini. Ñanqha jaqinakawa q'utuchasipxaspa, ukat akiri taypiwjitatxa, irnaqäwinaka utjañapatakiw thakinchapxarakisapana, kunapachanti ministro de Vivienda ukham p'iqt'irkänaxa ukapachanxa jall ukaruwa jiskt'apxarakiñapa. Ukampirusa, jilat kullakanaka, Geiner Alvarado, ministro p'iqt'irixa, kamachi lup'iña utarusti, jichha phaxsi uru, phisqa urunaka saraqkipana jutiri phaxsinwa, kimsa jayp'uruwa kamachi lup'iña utaruxa sararakini, 14 jiskt'äwinakaruwa jaysarakini, kut'ayarakini. Pedro Castillo, Perú suyu mallkusti, Comunidad Andina de Naciones sata uka taypiwjitanwa jupaxa p'iqt'arakini. Perú suyu mallkuxa, yaqha mallkunakarusti, jilat kullakanaka, yaqha suyunakatxa, aka CAN sata uka taypiwjitaruxa mayacht'asinipxarakispa, ukax askipunispaw, juk'ampi khusa irnaqañatakix sasinwa sarakïna. Uñjapxañäni. Pedro Castillo jiliri p'iqt'iristi utt'ayapxarakini Comunidad Andina taypina p'iqt'añapatakiwa, 2022-nit 2023-nkama. Ukat aka chikt'äwi taypinsti katuqaskarakinwa Guillermo Lasso, Ecuador marka p'iqt'irita. Kawkchhapirakati aka chinqankapxixa, jupanakamp chikaxa, Perú suyuxa aski mayachasna. Irnaqäwimpixa, nayraqataruxa irptaskakiriw. Perú suyu p'iqt'iristi cumbre taypin qhanañcht'askarakin, chuymanchasiskarakinwa irnaqt'äwinakampi phuqhaña. Ukham kikparakiw markachirinakatak jaqinakataki kunati wakiskarakispa ukanakas sartayaskañapa. Jaqinakaw jila yäqt'atañapax, uka chiqaparu mayt'ayäwimpiwa mayachasipxañasax, nayraqataru sarantaskakiñatakixa, ukatakiw jawillt'apxaraksma. Mallkunak nayraqatan qhanañcht'askarakin chikt'askarakinwa Luis Arce, Bolivia markatpacha, Guillermo Lasso, Ecuador markatpacha. Ukham kikparakiwa Gustavo Petro, Colombia chiqatpacha. Ukat jawst'ayaskarakinwa p'iqinchirixa taqinpacha. Thakinchaña ukhamas mayachasisna, Aviala chiqatpachti irnaqt'aña. Chile, ukampirusa Venezuela suyunaka kutt'aniwipampi, juk'ampi ch'ullqinchapxañäni. Nayra maranakax jupanakax chikanchasipxarakïnaw. Jiwasarak kipkarakiw uraqinakapas, política apnaqäwinakapas, markachirinakampi sarnaqäwinakapas. Mallkunakasti unanchäwi taypinsti chikt'apxarakin, uñanuqapxarakinwa 22 kuti Consejo Presidencial Andino apaña. Ukat laphi taypitxa uñt'ayapxarakinwa 35 t'aqanakatwa uñanuqapxarakispa. Comunidad Andina taypitsti uñanuqapxarakitaynwa qullqi tuqitsa ukhamas jaqinakatsa uñanuqaña. Kunjamati aka COVID-19 ñanqha usumpi wakt'atäkana ukat ukan jan khusanakapata. Ukhamas amtäwinakasti utjkarakitayn Comunidad Andina taypita kawkiri markanakati wakt'apkaraki uka taypita. Aruskipawinakampi ch'amanchaña. Ukhamas kunanakati wakiski ukanakats lup'inuqaña. Pusi markanakasti amtapxarakinwa chikpachaki turismo taypitsti irnaqt'aña mayaki ch'amanchaña. Jayp'u chiqarjam Perú suyu mallkusti yatiyaskarakin p'iqinchäwi taypiru. 300 mallkunakar jawst'ayaña. Kamachi lup'irinakaxa ña jilaniwa, uka taypiwjitanxa, Ley Forestal ukampirusa Fauna Silvestre, uka kipkaraki Zonificación Forestal, uka kamachxa Comisión de Pueblos Andinos, ukampirusa Amazónicos, uka kipkaraki Comisión Agraria, jupa kamachi luririnakaruwa kutt'ayxapxaraki. Perú suyusa p'iqinchäwi chiqawjitatxa, akiri kamachisti quqa quqawjitanakataki, ch'umi uraqi chiqawjitanakatakixa, irnaqawinak utjañapatakixa janiwa askïkiti sasinwa sapxarakïna. SERFOR, uka taypiwjitata, Defensoría del Pueblo, jupanakasa, Ukakipkarakiwa Sociedad Peruana de Derecho Ambiental uka taypiw jitarakatsa, uraqisatakixa aka kamachixa janipuniw jawch'askusäkaspati sasinsa sapxarakïnwa. MTC uka taypiw jitatxa plataforma virtual sata ukwa inuqt'apxaraki. Moto apnaqirinakaxa Sistema Nacional de Conductores sata uka chiqaw jitanxa aski khusa qillqant'atapxiti, jan ukaxa janicha uk yatxat'añatakiwa. Plataforma sata uka taypiw jitatxa motonak apnaqirinakataki, jan ukax moto apnaqañatakixa clase B licencia sata ukanakax kunjamankaskisa, ukanakax juk'ampi yatxat'añatakiwa. www.licencias.mtc.gob.pe/, jall uka taypiruwa mantant'apxarakispa, kawkchapinakati motonak apnaqapxix jupanakax. DNI ukwa qillqant'apxañapax. DNI ukax wali khusa sapxañäni qhana qillqant'atañapaw, ukatxa jumati licencia de conducir sata uka motonak apnaqañatakixa ukanixsta. Jan uñstankchinixa ukaxa jank'akipuniwa municipalidad provincial p'iqt'äwiruwa yatxat'äwixa utjarakiñapa. Taqinimpiw ukxa yatxat'ayapxañasaxa, janiti ukaxa qhanankchin uka pachanxa. Uka taypiruwa ukatsa sumpacha yatxatayaña, ukakipkaraki jupanakawa chiqapt'ayapxarakpachanisa, kunanakasa ampi askichañanakax utjchi, ukanaksa askichapxarakpachaniwa. Akiriwa mayniri yatiyäwixa, k'umar jakañataki, Ministerio p'iqt'äwi taypiw jitatxa, mä jaqixa 35 maraniwa. Jupasti viruela k'usillu usumpiwa jiwxarakisapäna, sasinwa yatiyaripxaraki. Laphi qillqäwinxa, aka usuntataxa, aski jach'a qullaña utaruwa purintarakïna. Ukatxa janipuniwa sinti k'umaräxataynatix wali usuntatäxataynaw. Ukatwa, 26 urunak saraqkipana akiri phaxsinxa, uka ururakiwa jiwxaraki. Choque séptico sat ukanitaynaw. Neumonía bacteriana sata ukawampi aka usxa sartuyasapän, ukat janiw kawkchapipunis ukax yatiskiti, sasinwa qhanañcht'araki. Maya chiqatxa k'umar jakañataki Ministerio p'iqt'äwi chiqatxa mä sullkawa, jisk'a wawawa, 8 maraniwa. Jupawa viruela k'usillu usumpixa usuntxatayna, ukatxa jupapuniwa jilxa wawanakatxa usuntaraki, sasinwa qhanañcht'aniraki. Ukatxa juparuxa uñjasipkiw, ukakipkaraki qullt'asipkarakiw, wila masinakaparus uñjasipkarakiw, qullir tatamamanakaxa sasinsa qhanañcht'anipxarakiwa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Colegios yatiqaña uta chiqaw jitanakanxa, llukunakxa munirinakakiwa ucht'asxapxarakini. Ukchiñkamaxa institutos superiores sata ukakipkaraki universidades jach'a yatiqaña uta chiqaw jitanakanxa kunjamanisampi yatxatapxañäni. Kamachinakasti apst'askarakïna, ukat ukasti uñanuqaskarakïnwa lunes uruta phuqhasiñapa. Uka taypit qhanañcht'apxarakïn khitinakas jan lluku uchasipkarakispa. Uñanuqapxarakïnwa yatiqañ utanakataki, institutonakataki, ukhamas jach'a yatiqañ utanakataki. Infectólogo ukhamas pediatra Eduardo Verne aka amtanakasti kunjamas apst'atäkäna, ukat ukanakampis wakt'änwa. Ukham kikparakiw qhanañcht'askarakïnwa, amuyt'änwa. Aka ñanqha urunakansti wawanakaw sinti ñanqha usumpi jani khust'apkänti sasna. Jupanakax jak'achasxapxañapaw, jakisxapxañapaw, ukatsa aruskipapxarakiñapaw, ukax wali khusapunispaw sasinwa amuyt'araktxa. Aka sullkiri kamachinakasti uñanuqt'askarakïnwa instituto superioranakataki, ukham kikparakiwa jach'a yatiqañ utanakataki. Llukumpiti jani wakt'apkarakispa, uka taypinakansti thayax utjañapa mantañapawa sasinwa uñtapxäna. Ukham kikparakiw yaqha tuqitsti qhanañcht'atäkarakïnwa yatiqañ utanakataki, yatichirinakampi ukhamas auxiliaranakampi. Janiw janix llukx uchasipkarakispati jan ukax, jupanakasti uchasipxapuniñapawa. Yaqhip sullka suyunakan Junín chiqana ukham kikparakiwa Arequipa markana. Yatiqirinakasti inampi lluk uchasisipkarakitayna yatiqañ utanakana. Yatiyapxarakïnwa ukhamäkarakispawa kunjämatixa awki taykanakasti p'itantañampi janiwa phuqhayapkarakitaynti wawanakaparu. Superintendencia Nacional de Transporte Terrestre de Personas, Sutran. Uka tuqitxa, jichhürut kursaruxa, q'alpacha saririnaka, kawkchhapinakati 12 maranita jilirinakapxixa, jupanakasti yaqha markanakaru sarapxañapatakixa, COVID-19 ñanqha usutakixa, kimsa kuti vacunt'äwimpi, jall ukwa lapxa luqapxañap uñacht'apxañapaxa, sasinwa saripxaraki. Ministerio de Transportes y Comunicaciones uka taypitwa amtxapxarakitayna. Kawkchhapinakati jan sapxañäni constancia de vacunación sata uka laphinipkchinixa, uka pachanxa prueba molecular negativa sata ukwa uñacht'apxañapax, ukatxa payurutxa janiwa jilakañapäkitix. Ukhamatwa ukanakampi sumpacha yatxatäwinakampiwa yaqha markanakaruxa sarapxarakispa sasina qhanañchäwiwa yatiyäwiwa utjaraki. Jalluxa wali ch'amampiw purt'araki, thayasa walwa thayt'arakisa Martín Sullcasuyu chiqawjitana. Pä aeronave sata ukanakaxa Tarapoto ukampirusa Iquitos chiqawjitanakanxa janiwa uraqiru purinxa atipkarakitaynati. Kunjämapurisa yatxatapxañäni. Jallux ch'amampi purintkarakitayna ukhamas q'ixu q'ixumpis wakt'askarakitaynwa San Martín sullka suyuta Tarapoto markachirinakasti mulljasipxarakitaynwa. Ukhamäkipan mä avionasti janiw acht'irjamäkarakitaynti Tarapoto markan ukatsti Iquitos markaruwa kutxarakitayna. Ukchinkamasti Tabalosos jisk'a markat Lamas provinciata nayra yatiqhirinaka Jiménez Pimentel yatiqañ utata mulljataw jaqhatasipxarakitayna uka chiqansti thaya wali ch'amampi thuqtarakitayna. Jallusti ch'amampi purintkarakitayn ukat thayasti thuqtkarakitayna. Ejército helicópterosti saraskarakitaynwa Tarapoto markata Iquitos markakama. Ukat ukham pachat jan khusanakampi utjkipana. P'iqu anatañawjaru Lamas chiqansti sayt'arakitayna. Ukan jaqhatasirinakasti uka ut jak'a manqhanakaru mantxapxarakitayna. Sauce qutawjitansti ch'amampi umax lluminkarakitayna San Martín provinciana. Ukat khitinakati markat marka saririnaksa apnaqapkaraki jupanak. Janikiw khusa tuytaykarakitaynti. Qusqu sullka suyu chiqawjitaru purintapxañäni. Akiri kipka Quispicanchi provincia chiqawjitana, Oropesa sullka markawjitanxa, Tipón Parque Arqueológico uka chiqawjitanxa, mä qutu yaqha surakata turista jaqinakawa, mä uma irpaña chiqawjitaruw mantantapxarakitayna. Qusqu chiqan utjasin markachirinakaxa walwa phiñast'apxarakïna. Uchiñkamaxa, Ministerio de Cultura p'iqt'äwi chiqawjitatxa, kipka uma irpaña chiqawjitanakaxa walinkaskiw, kuna jan askinakas janikiw utjkiti, sasinwa yatiyanxapxarakïna. Uka kipkarakiwa, Tipón Parque Arqueológico taypina p'iqt'iripasti, Oropesa comisaría chiqaruw ch'atantirixa sarawatayna sasinsa yatiyanirakïnawa. Akiriwa mayniri yatiyäwi munat jilat kullakanaka, Arequipa sullka suyu chiqawjitaru jichhaxa purintapxañäni. Complejo Arqueológico Pillo, ukaxa juk'ampi uñjataxpana sasinwa ampi amtapxarakitayna. Ministerio de Cultura ukampirusa Sociedad Minera Cerro Verde quya irnaqirinakampi mayacht'asipxatayna juk'ampi sumpacha uñjapxañapatakixa. Kunjamapurisa yatxatapxañäni. Ministerio de Cultura ukampirusa Sociedad Minera Cerro Verde quya irnaqirinakampixa mayacht'asipxataynaw. Complejo Arqueológico Pillo chiqawjita jan mirq'isiñapatak kuna yaqha jan askinakas jan utjañapatakixa, uñjapxañäni, kunanakats jarkt'apxañäni, sasinwa amtapxarakitayna. Akirixa Arequipa sullka suyujitana, Socabaya sullka marka chiqawjitanwa jaqhatasiraki. Machaqa paneles informativos yatxatt'ayäwinakampi, nayra paneles sata uka qillqt'atanak askicht'äwinakampiwa irnaqäwixa utjawaraki. Uka chiqawjitanakaru, uraqinak inak aptusirinaka jan mantapxañapataki ukampirusa, jan q'añuchapxañapataki. 900 maranaka, Cristo qhipata, 1150 intermedio tardío sata maranakanwa uka chiqawjitanakanxa akhamarak qhanurt'apxasapäna. Tiahuanaco, Churajón, ukampirusa inka markachirinaka utjawinakampiwa sasinwa yatxatapxarakitayna. España jaqinakaxa purintaripxataynaxa, uka pachanakana lurt'atanakas utjarakiwa. República pachanakäxänaxa uka pachanakansa lurt'apxarakitaynawa. Ukanakampi utjawitwa Patrimonio Cultural de la Nación ukhamaru yäqt'atäxpana sasinxa amtapxarakitayna. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, Ministerio de Cultura jach'a utanxa Auditorio Los Incas sapxañäni, uka taypiwjitanwa Policía Nacional pallapallanakaxa Santa Rosa de Lima juparwa amtapxarakïn, uruqt'ayapxarakïna, jallallt'apxarakïnawa, yatxatapxañäni. Warut'awinakampi yäqt'askarakïna Policía Nacional mamitaparu, ukhamkikparaki Amerikatpats Filipinatsa. La Flor de la Canela warurt'askarakïna, ukhamas Que Viva el Perú Señores warurt'awimpi. Policía Nacional ukhamas Internacional chikt'askarakïnwa Orquesta Sinfónicampi. Aka unanchawisti niy jach'urup purinkipan apaskäna. Uka taypinsti thuqt'awimpis chikt'askarakïn, policía taypitsti marinera norteña thuqt'apxäna. Uka taypinsti jaqjataskarakïnwa Raúl Alfaro Alvarado jichha comandante generalapa. Ukhamkikparakiw Interior Ministerio taypitsa chikt'apxänwa p'iqt'irinaka. Policía taypit chikancht'asipxarakïn unidades especializadanakapampi. Santa Rosa de Lima mamitasti yäqaskarakitayn Policía Nacional taypitpacha. 18 urunakatpachwa sataqallta phaxsita. Khaya 1989 maranakatpacha. Pä maranakarak ñanqhawsumpi wakt'asina jani yäqaskarakïnti ukat jichha mara. Santuariop chiqarusti waljaniw waranqa waranqani purt'apxarakpachani. Yäqt'añatak yupaychañataki. Moquegua sullka suyuru purintapxañäni. Santa Rosa de Lima juparuxa amt'apxarakiwa, walja thakhiwjitarakanwa, Perú suyusa walja sullka suyu chiqawjitanakata thuqt'awinakapampiwa, juparuxa amt'apxaraki, uruqt'ayapxaraki. Uruyawixa wali khusapuniw sasinwa markachirinakaxa uka chiqawjitarakana chikt'apxaraki, kunjamapurisa akankiwa. Moquegua markan Santa Rosa de Lima mamitarusti askpuni yäqt'apxarakïna, uka chiqansti thuqt'awinakampi chikt'apxäna. Amtapxarakïn ch'umi marka thuqt'awinakampi chikt'apxarakïna suniwjitata ukhamkikparakiwa ch'allawjitata. Aka markat kunayman thuqt'awinakampi yäqt'apxäna. Ukhamkikparakiw awtunaks k'achacht'apxarakitayna ukat ukanakampis chikt'apxäna. Uka chiqan comisarianakas maychasipxarakïn bandanakampi. Aka unanchawi taypin yäqt'apxarakïnwa oficialanakas jaqjataskarakïna ukhamkikparakiwa suboficialanakampi. Ukats juntas vecinales Club de los Menores Santa Rosa de Lima mamit amtkasta. Pä mar qhipats chikt'askarakïna, ukat amtañasti kunats wakiskatayna, ukat ukanakats qhanañcht'apxäna. Ukhamas khitinakati uka chiqansti jaqhatasipxän, jupanakarusti anqa chiqaru jawst'ayapxäna. Asociación de Pasteleros del Perú, mujala t'ant'anaka sapxañäni, jan ukax musq'a t'ant'anaka luririnakasti Santa Rosa de Lima juparuwa lurt'apxarakitayna. Jichhüru martes 30 urunaka sarakkipanakiri phaxsinwa juparuxa amtatäkaraki. Walikhusa suma musq'a lurt'apxañapatakixa, chocolate, vainilla, ukakipkarakiw ña 1000 kilos cake ukhamarakwa wakicht'apxarakitayna. Jesús María sullka markawjitana, Círculo Militar uka chiqawjitanwa akhama lurt'atanakana qhatuxa utjaraki. Akiri lurt'ataxa uka chiqawjitansa jaqhatasirakiwa. Jichhürunakanxa waljanakwa sumwa lurañxa yatipxaraki. Ukatxa jichha kutinxa musq'a churakatsa walikhusa sumaraksa lurt'apxarakiw, tortaraksa kunjamsa wakicht'apxi, jall ukhamarakwa jilat kullakanaka lurt'apxaraki Santa Rosa de Lima juparu suma amtäwimpiwa. Akiriwa maytiri yatiyäwi jilat kullakanaka. 50 jila chach warminakawa palicht'asipxarakïna Puno sullka chiqawjitana. Kunjamas akiri palicht'asiwi jaqichasiwixa yatxatapxañäni. 53 chacha warminakawa iyawsasipxarakïna jaqichasiñataki, akir wakichäwisti Puno sullka suyunwa utjarakïna. Aski k'uchiwa chacha warminakasti mantapxarakïna, ukatsti jupanakarusti mä torta ukasa churapxarakïnwa jaqichasipxatapatxa. Ukakipkaraki wayna tawaqa jaqichasirinakasti utjarakiwa 24 maraninaka. Ukatsti jilïr jaqinakasti utjarakiwa 73, ukakipkaraki 65 maraninaka. Akiri wakichäwisti lurapxarakïnwa Universidad Nacional del Altiplano uka jach'a yatiqañ utana. Uka taypinsti Registro Civil, Municipalidad Provincial de Puno uka taypitsa chikanchasirakïnwa. Jaqichasirinakasti ukankapxarakïnwa khitinakati uñjapkäna jupanakamp kuska. Jan ukatsti wila masinakapayristi anqa chiqawjanakanwa suyapxarakïna. Puno sullka suyunsti chacha warminakasti agosto 7 phaxsinwa jilpachasti jaqichasipxarakixa, junt'u phaxsïtapatxa. Ukakipkaraki parisa maranaraki, khusa sarnaqäwinaka utjañapataki. Akhama wakichäwinakasti pä maratwa lurapxarakixa, kunjamati COVID-19 ñanqhus utjatapatsti janiwa jaqichasiwinakasti utjarakïnti. Fútbol Club Melgar p'iqu takirinakaxa Ecuador suyu chiqanwa jaqhatasxapxaraki, akiri chiqanwa jupanakax jaqhatasxapxaraki, munat jilat kullakanaka. Jichhüruwa ampi arum chiqaruwa Copa Sudamericana p'iqu takiwinwa jupanakaxa chikt'apxarakini, anatt'apxarakini. Kunjamati jupanakaxa wasitatwa jichhaxa atipsuñxa munapxaraki. Arequipa markanxa wasitatwa anatäwixa utjanixa, jichha kutixa nayrwa anatt'aniwapxani semifinales uka anatäwin jilat kullakanaka. Jichha kutinxa atipsuniwapxaspa ukaxa wali khusipunispaw. Arequipa markana anatapxani atipsupxarakispa ukas khusapunirakispaw sasiniwa jupanakax wal amuyt'apxaraki jilat kullakanaka. Akiri anatäwixa Quito markana, Estadio Rodrigo Paz Delgado p'iqu anataña uyu taypiwjitanwa anatataskarakini. Jallalla apana Melgar. Wakisiriw jilat kullakanaka jallallt'añaxa. Atipsuniwapxaspa ukaxa khusapunispaw jilat kullakanaka. Ukampiwa tukt'ayatäxaraki jiwasanaka wakichäwixa jichha qhantatina. Sumaki jichhüruxa qamart'apxañäni marka chiqawjitanakana, pampa chiqawjitanakana, qullu chiqawjitanakansa, kawkhitanakansa utjasiptanxa uka chiqawjitanakan jilat kullakanaka. Jallalla apana aymara arusa, jichhakucha katuqapxañäni ñuqanchis wakichäwiru.